de incertidumbre y qué feo sabe la muerte cuando se hace por costumbre. Hasta mi cuerpo arribaron visitas inesperadas, una se quedó conmigo, las otras iban de pasada, unas caras con asombro y otras más desfiguradas. El doctor viene en camino, de seguro ya no tarda, la esperanza seguía viva, pero la sangre me abandonaba. Preguntaba por mi estado, pero nadie contestaba.